Dapv ziangx yunh mi'aqv. Saaux nyei se ndiev bung. Saaux ga'naaiv se ndiev horngz mangc gaax, buatc maaih njaih maaih jiepv maiv fai. Saaux nyei se ndiev bung mangc gaax. Hov naaiv, gemh dauh longx ga'lorqc mv buatc naaiv. Aengx saaux ganh jienv naaiv jauv mienh mangc gaax, buatc fai mv buatc daaih nor sueih. Saaux ganh lomh ndiev gemh ndiev mingh. Naaiv nyutc jorm nyei yietc dorngx. Dorngx baav nyutc jorm nyei, dorngx baav yaac mv jorm. Japv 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 deix ndiev maengx. Jiepv mv bei, njaih mv bei japv. Saaux ganh jienv naaiv gemh ndiev lomh ndiev, saaux jienv naaiv mingh mangc gaax. Saaux lomh naaiv daaih hnangv nor, naaiv nyungc deic-bung aqv. Ndaauv congx nyiex jienv mbuoqc ga'naaiv gemh maengx ndiev mi'aqv, daaih hnangv yiem Taiv deic Taiv guoqv nor. Yiem Janx-Taiv deic wuov daaih saaux lomh daaih hnangv nor mingh. Naaiv hnangv nor saaux ga'naaiv jauv-lueiz mingh, cie daaih mv duqv hnangv. Jauv-lueiz mv baac maiv cie daaih duqv naaiv, ndau ndiangx ndapv jauv nzengc aqv. O, jiex bung gaax gemh, gemh dauh longx gaax. Nzunc cuotv mbiaangx jauv daaih gan jienv jauv, gan jienv naaiv jauv saaux jienv zuov ndiev bung mangc gaax, buatc fai mv buatc. Jiex deix gemh yaauc gaax wuov, mv buatc njaih ov, jiex zorng. Gan jienv diuh jauv mingh mangc gaax buatc fai mv buatc. Ndiangx ndapv jauv nzengc naaiv, dorngx baav njang nyei, dorngx baav siec ga'naaiv cie mingh mv duqv. Cie daaih mv duqv naaiv ndau wuov jauv-lueiz hnangv. Ganh deix dorngx zuov ndiev gemh longx gorx, yaac mv buatc maaih njaih, mv buatc maaih jiepv oc. Zuqc naaiv mbiaangx ndiev jauv, gan jienv ndiev jauv mingh mangc gaax. Nyutc jorm nyei wuov naaiv. Ganh ndiev naaiv, o, dorngx dauh ga'sie, yaauc gau, yietc norm baengh cuotv ndiev cuotv ndiev. Mv buatc njaih, mv buatc jiepv, ndongc naaiv njang. Cuotv ndiev horngz, faaux ngaanc bung mbaiv gauh wuov. Horpc zuqc kuh maaih njaih yiem ga'lorqc, mv buatc. Mienh muoz mangc gaax naaiv. 2016 wuov hnyangx aqv, lungh haanz gau, ndiangx daic gau, camv gau, ndau wuov 2016 wuov hnyangx jiez gorn haanz aqv. 2017 wuov hnyangx ndiangx daic nqaai nzengc. Liuz 2018 wuov hnyangx aengx duih mbiungc daaih nyiemz deix. Ih zanc naaiv aengx nqa'haav douc aengx laanh liuz daaih aengx hnangv nor naaiv. Njang nzengc wuov zanc jiex deix dorngx naaiv yiem 2015 nzuonx nqaang wuov douc naaic nor, mbuo jiex deix dorngx naaiv ga'sie ndiangx naaic ga'sie nziaaux buonc haaix suaax daaih suaax hnangv lungh duih mbiungc nor. Ih zanc naaiv hnangv naaic loh, mangc gaax naaiv njang nzengc, tong ndiev tong ngaanc zorng nzengc maiv ndiangx. Yangh jienv naaiv jauv mingh gaax taux deix dorngx naaiv, nyutc yaac jorm haic. Ih hnoi naaiv nyutc jorm nyei. Gan jienv naaiv jauv mingh dangh gaax. Deix dorngx nor maaih cie daaih duqv. A'jang wuov ndiev deix dorngx nor maiv maaih cie. Ndiangx ndapv jauv hlo gau, maiv janx gaatv jienv ndiangx. Cie daaih mv duqv. Taux wuonh dorngx naaiv buatc maaih cie ndau wuov nor geh ATV wuov nyungc cie-dorn naaiv daaih duqv nyei, domh cie naaiv daaih mv duqv. Naaiv norm dorngx naaiv jangv nyei mv baac wuov maengx, wuov ndaangc wuov bung wuov jauv hepc gau, domh cie daaih mv duqv. Cie-dorn wuov, ATV wuov nyungc wuov daaih duqv hnangv. Ov, naaiv yangh ga'jauv kuonx. Mangc mangc ga'naaiv, mangc nzengc naaiv zaaix bung ga'naaiv, haaix yoc. Njang gau wuov zanc naaiv gemh maeng ndiev ih zanc naaiv ndau njang hnangv ga'naaiv, ndiangx nqaai nzengc deix ndiangx naaiv. Wuov zanc nyiemz wuov ndiangx longx gau naaiv. Ndiev deix ndiangx saeqv naaic hlang gau naaic. Saau gau kouv haic naaiv daaih. Zouv mbuonv nyanc loh, zouv mbuonv diuh nyanc loh. Daaih gau, saau gau hnyouv sie haic. Faaux daaih cie daaih zouv naaiv mbuonv diuh nyanc loh. Saau ga'naaiv njiec ndiev, cuotv ndiev horngz, cuotv ndiev saau lorz jiepv lorz njaih nor mingh. Ziangh ndorm nyei mv buatc hitv saau gau lungh aanx aqv. Lungh aanx aqv, 1 mong aqv. Wuov duqv 1 mong nqa'haav aanx aqv. Yietc norm ziangh hoc nqa'haav aanx aqv nor. Hnyouv sie haic cuotv naaiv daaih zouv wuov mbuonv, zouv wuov maa maa wuov, zouv mbuonv daaih nyanc loh mienh muoz. Mienh muoz doic naaiv, saau lomc naaiv daaih lorz njaih mv zeiz hungh hec ov, aqc daaih wuov naaiv. Lorz mv goiv buatc, buatc yaac zuqc maaih jorng bun caax, jorng bun caax yaac longc mv duqv. Zuqc lorz taux ninh bun caax naaiv daaih naanh duqv lorz nyei, lorz mv gaengh buatc oc. Taux naaiv hnyouv sie haic zouv deix naaiv mbuonv daaih nyanc. Douz deix naaiv sienx aqv. Douz mv hiaangx yietc deix. Zouv mbuonv nyanc loh mienh muoz doic aac. Mbuo yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung wuov hnangv yie mbuo nor, zouv naaiv mbuonv diuh nyanc nyei fai. Mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv daaih hnangv nor, saa lomc naaiv zouv naaiv gauh siepv deix. Zoux naaiv nyanc naaiv gauh siepv. Douz se buatc hiaangx nyei. Nyanc mv nyungc oc, naaiv nyanc mv nyungc ga'naaiv maaih maaih. Kuv nyei lorqc mienh muoz, naaiv nyanc duqv jiex nyei. Kuv nyei. Naaiv zoux la'fapv mbuoqc, siou jienv la'fapv. Nyungc ga'naaiv maaih deix mienh naaiv dorh mingh peux yie mbuo nor kungx zouv oc, zouv naaiv ninh gauh siepv deix. Mienh nor zorqv wuom daaih hnyouv jorm daaih, jienv jienv ndau nzormc fai peux. Peux ninh zuov ninh jorm mingh nyanc maaih deix hnangv nor zoux. Hnangv nor ciouv jienv lamh duqv nyanc loh, mienh muoz. Jiez gorn mbueix loh. Siepv nyei lorqc naaiv, hnangv nor zouv naaiv siepv nyei oc. Hietv deix laapc liuc jiex mingh. Maaih deix mueiz. Deix naaiv haah ziu. Deix naaiv haah ziu. Deix naaiv laapc liuc. Mienh muoz-doic, naaiv daaih saau lomc naaiv, yangh jauv naaiv tengx duqv dingc oc. Mienh muoz-doic, ndau wuov mbuo mingh lorz i dauh mienh. Maaih dauh aqv, i dauh mienh naaiv lomh nzoih zaux mun aqv. Maaih dauh aqv, yiem biauv kungx nyanc ndie hnangv, mv mingh saau lomc, mv mingh yangh jauv nyanc ndie hnangv. Liuz maaih dauh aqv, mingh saau lomc mingh yangh jauv, mangc gaax dieh hnoi lauh daaih deix i laanh mienh aqv, haaix dauh longx, haaix dauh zaux longx, haaix dauh zaux mv mun. Maaih dauh aqv, mingh lomc yangh jauv, mv nyanc ndie, mingh yangh jauv. Hnangv nor hnangv maaih dauh naaiv yiem biauv aqv, kungx nyanc dingc ndie hnangv nor. Dieh hnoi mangc gaax naaiv i laanh mienh aqv, mangc gaax haaix dauh nyei zaux gauh longx. Ziux yie hnamv nor mbuo yangh jauv mv dauh nyei nor gauh longx, nyanc ndie, nyanc ndie naaic ninh nyanc zoux mbiex, zoux ninh ndau wuov sienc deix baav hnangv ninh haih longx orqc. Mbuo yangh jauv haiz naaic zoux bun jaan la'haaix, nziaamv jauv la'haaix, ninh fong duqv jiex mingh jiex daaih, jaan la'haaix duqv ndau wuov duqv corng mingh corng daaih, ninh funx daaih hnangv nor naaiv gauh tengx orqc. Yie hnamv nor hnangv nor, mv baac mv hiuv duqv mienh muoz-doic hnangv haaix nor hnamv. Yie naaiv yie gorngv yangh jauv faaux mbong jiex mingh jiex daaih naaiv gauh tengx. Se gorngv ndau wuov yiem dingc biauv haaix ndau mun zorqv ndie nyanc, haaix ndau mun zorqv ndie nyanc naaiv, yie mangc daaih nor nyanc douc nor ninh mv tengx. Ndie naaic se hnangv nor, nyanc ninh sienc nyei lorqc, sienc hitv baav dangh baav hnangv ninh mv haih longx nzengc gorn nyei aqv. Mienh muoz, deix naaiv funx ndaang yaac maaih mangc gaax naaiv. Ndaang horc deix. Saau gemh saau lomc naaiv duqv cuotv deix qaqv hnangv naaiv nor maah. Mbuo mingh nyorng hnangv naaiv faaux ndau-mbong ndau-juiz saau jienv mingh. Nor ninh ndau wuov zoux bun mbuo nyei zaux haaix jaan haaix naaic ninh ndau wuov nziaamv mingh duqv yuonh. Gorngv yiem dingc biauv nyanc dingc ndie hnangv nor, nyanc douc nor kouv mi'aqv. Yie dauh gorx la'uv ih hnoi ninh mv duqv ceix yie daaih. Ninh mingh wuov jiex Oregon gaeqv jou wuov jiex nyei, mingh gaeqv jou zornc zinh zornc nyaanh, ninh mv duqv ceix yie daaih saa lomc. Ih hnoi aqv, yie ganh daaih hnangv. Ih hnoi ganh daaih hnangv, ninh mv duqv ceix daaih, ninh mingh jiex gaeqv jou nyei, ninh mingh jiex zornc nyaanh wuov jiex bung. Mv deix ih hnoi naaiv jou camv haic oc. Haaix dauh eix zuqc mingh gaeqv jou wuov, jou-baeqc jou-jaaix wuov nor, mingh gaeqv duqv lo. Mv deix ih hnoi naaiv, o, mienh camv gaeqv jou camv haic lo jiex Oregon saengv wuov jiex douc. Mienh muoz dongh wuov gaeqv jou wuov deix hiuv wuov deix daaih mingh nzengc nyei lorqc. Dongh mv gaengh gaeqv jiex wuov deix wuov oix mingh aqv. Mv deix ih ziex hnoi mingh duqv loh gaeqv jou aqv. Yie dauh gorx la'uv mingh gaeqv jou liuz ninh mv duqv daaih ceix yie saa lomc aqv. Yie ganh hnangv. Ih hnoi yie ganh daaih hnangv daaih, o, taux hitv nyungc mv buatc. Saau ndau deix dorngx mbienv njiec huaav horngz mingh, go gorn mingh liuz, i mai nyei jauv-dingh lorqc, yangh gau haaix zaux siangx haaix hlomv nyei. Liuz nzunc naaiv cuotv taux naaiv daaih hnyouv sie haic naaiv, zouv naaiv mbuonv nyanc dangh liuz daaih aengx niuv jienv cie mingh wuov bung beiv. Hov nzuonx zuoqc loh, nyanc loh. Mienh muoz-doic aac, daaih yie nyanc hnaangx oc. Yie nyanc loz-aanx loh. Mienh muoz-doic daaih caux yie nyanc naaiv mbuonv oc, naaiv maa maa. Ndau wuov mienh waac daaih gorngv mbuonx-diuh wuov, mbuonv wuov. Ndau wuov jaav-zei mienh muoz ninh gorngv mbuonv wuov, yie mbuo heuc mbuonx-diuh nor, naaiv yietc diuh yietc diuh ndaauv nyei oc. Liuz zanc naaiv zouv zuoqc daaih loh, mienh muoz caux yie nyanc loz-aanx oc. Mienh muoz, yie nyanc loh. O, kuv hoz mangc naaiv naaiv. Kuv dingc lorqc mienh muoz. Mbuo yiem ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung wuov mangc gaax yie mbuo Meiv Guoqv naaiv. Saa lomc naaiv, dorh naaiv mbuonv daaih naaiv zouv naaiv ninh gauh siepv deix. Zouv ganh nyungc njiec duqv nyei lorqc, ganh nyungc naaiv ninh gauh lauh deix. Kuv nyei. Kuv haic. Gomv jienv hnangv, maaih la'fapv njiec nyei. Kuv jiex loh mienh muoz. Ih hnoi mbuo mienh muoz doic haaix dauh mingh saa lomc wuov norm mbuo gunv dorh jienv naaiv mbuonv naaiv oc, maa maa mingh zouv nyanc. Zouv nyanc gengh maaih mueiz haic. Kuv sutv loh. Kuv haic mienh muoz gaax. Nyanc naaiv mbuonv hnangv kuv nyei lorqc. Saang ziangh hnoi njaih yaac mv buatc, jiepv yaac mv buatc. Hiuv duqv mingh haaix bung.